Ŋun daa lee yɛn naa boli ma? So bɛ niŋ boli. Ninkuri so daa bi yɛli naa boli ma? So bi yɛli ma ni n boli. Tɛhimi viɛnyɛla. So bɛ daa boli ma bee o? Ka ŋɔya bipuɣimbila ŋuni ka a lee laɣiri yi ŋɔ tiŋgbani ni ka di duɣiri bala? A bi laɣiri bipuɣimbila so? Ka ninkurigu maa ni yɛli a ninkuri so maa gba a bi teei? Pa teeya dee n daa chaŋla yɔɣu ni n-kunna ka n gari m baala sambili yiŋ sambani maa ni. N daa kuli yɛli m baala sambili yiŋ maa ni kanna ka lala ninkurigu maa nya ma m-boli ma kaman chaŋ. Ka n chaŋ ka o ti yɛli ma ni m boli a ti o. Ka n lee yuli yi a chandi tom, di zuɣu di yi kuli nyɛ shɛli ka ŋun yɛli ma ka m lee zaŋ lahabali maa na ti ti a. Ka o kuli ʒiya ni aai di shee n-kuli boli a na ka a kana. To mi ni kana maa man tammi gba n-tum taali bɛ teemi. Ɛɛ viɛla, a ni teei maa di viɛla, a wumya? To amaa din kuli be di puuni ka yɛn yɛla, daliri shɛli zuɣu o ni yɛli ni a boli ma maa, ɛɛ wunna gbubi a napɔŋ, a wum ni yɛla maa, gbubi a napɔŋ ka gbubi a nuu. Dama o yɛli ma ni yɛl shɛli n-kanna, lala yɛlli maa mi nyɛla yɛl kpeeni. Ka lala yɛlli maa yi ti kana ti paai ti, ti ku mi ti ni yɛn zaŋ li kpe shɛli. Ba maa maŋ viɛnyɛla di chɛ ka yɛla paaga ka ti mi ti ni yɛn zaŋ li kpe luɣ shɛli. Dama shɛli mali ni n-taai m-bala. Gbubi a napɔŋ viɛnyɛla ka baŋ biɛhigu. Eh? Zom yɛla di ti chɛ ka yɛla paaga ka ti kɔŋ ti yee zaŋ li niŋ shɛli. Aumia. Di ŋmanila saha kanna ya. Kpabimi binyɛra ŋɔ ka ti kpe duu. Dom tin sa di saɣim yuŋ maa saɣa kurili beni tin tooi kpe ka niŋ ka ti di. Ka saɣa kurili dibu yɛla n-tɛhi ti. Kamani A lihila takahi shɛli din mali ti ka la takahi bi mali. Takahi ma man yɛrila n taŋ kam takahi ŋun na piini tim maa man yɛli ya mi Naawuni ni yɛn sɔŋ nira o bi yɛn shee ni a yiŋ dundɔŋ ni bee a ma duɣu ni nti sɔŋ o yɛn piɛlami bahi ninvuɣ so. N ya ti mi niriba Dagbaŋ pam ka tom be Dagbaŋ. Ni takahi shɛŋa ti ni yɛn diri ŋɔ maa, a ku chaŋ ni bɛ ni bɔri ma bɛ ni bi bihi ŋɔ ku ku n-wali, ka a gili na n-na n-gab a m-baŋ a ni niŋ shɛm dali bakɔi dibayi zaŋ chani ata. N naɣ zuŋ ŋɔ ti di nyɛla laɣirinima, ka n yɛra ka yi bi nyari andastandi. Chɛ ka ti chaŋ ti di n-kpe buɣili. A yɛn kpe buɣili, man Naawuni taali ni ka a yɛn kpe. You see? Laɣiri kalinsi n-yihi ti shikuru. Laɣiri kalinsi ti ni nyɛ faranim maa ti mali bi so yiŋɔ a ni ku laɣiri ka o suhu ku gbaag a. Nyɛ ŋun yɛn a sɔŋ maa a gba bi so a maŋmaŋ a mi din be a mini a paɣa ŋɔ maa sunsuuni ka mali taɣitaɣi. A ka liɣiri a ku tooi yɛli yɛtɔɣa ka di zaa. Fom ka wum gba ni yɛn yɛli. Din ka a yɛn yɛli. Fom maa ni bɔri ni ti niŋ shɛm nyɛ maa ti ku chaŋ ti paagi kaman ŋun mali taksi bee yolo yolo ka ti ni ti bɔri ni o zaŋ ti ti ka ti duhiri ka siizira. A mi ya loori duhibu? A ka kaman ka ma kaman mi loori duhibu. To tirata ka o duhira. Ka o nya tirata da o ku tooi duhila taksi. Ka o duhiri loori maa? Bee yolo yolo a ku tooi duhili mi. Ka ti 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 chaŋ ti nya o zaŋ ti ti ka ti kɔhi li. Shaa, n piri liɣiri maa n dili na ka lahi be fara ni maa. Ni yɛra shɛli ti yi nyu buɣili maa, ti di ku naam maa ku na wa. Ka n yɛli ti yɛn kɔhi ni ka piri liɣiri maa di. Ka wula ka ti yɛn niŋ? A wumda ni a fom ka wum ni yɛn yɛla shɛm maa. To yɛli ma n wumda. Ti kɔhi li yaa, liɣiri maa ka ti zaŋ li chaŋ ti da bidib nɛma n yɛra marafanima. Ti da marafanima yaa nɛma. Tiŋgbani ti nya ti bɛ ŋmɛri kurugu ti bɛ kura dama ti ku ti yɛn kpɛri Naawuni taali ti ku yɛn chaŋ ti zaŋ N chaŋ ban zabiri maa ka ti pahi bɛ zuɣu ka ti zabi o. Ai n zaŋ chaŋ ti bo laɣiri bee n zaŋ chaŋ ti tuhi tɔbu. N goya ka malifa bɔri lɔra. Di ka yaa ti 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 nya malifa nima ti yɛn chaŋ ti zani pala zuɣu loori maa yi kanna ka ti taɣiri ba zaa na ŋun kam mali laɣiri ka ti yɛn yo zaŋ o laɣiri maa ti mi bɛn ku su o. Chɛ armed robbers. Dema. Ai chɛ ba Tamanwa tamanwa. Dibulu. Dem ai. Di bi soli ti chaŋ ti kpe Amaa ti bi kura, ti ku nyɛ liɣiri. Ayi ti Ti bɔri ni a ku taɣi ba zali. Ban ku yina maa ka a na nyɛ niriba anahi m-parim ba sɔŋ tiŋa ka yɛn zaŋ niŋ na yomyom a bia zaŋ ni bɛ niŋ Ti yɛn varisi ba mi ni malifanima, a ku ŋme zuɣusaa gbagbugbugbu dabiɛm gbahi ba. Bɛ yɛn mali a la gbali ka balinda a zom ni a wum ŋahiba n yɛn yɛla m-bi ʒi fees Ayi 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 ti niŋ li a ti nya laa di so ni ti chaŋ ti Ti di niŋ li ti chaŋ ti deei niŋ ni yɛli shɛm ŋɔ. Ayi man bi saɣi ti a dini. Doli ka ti doli n dini ŋɔ. Yi ni chɛ ka ti na nyɛ faranima ni yɛrila ka puŋɔ zaŋ ŋɔ tiri pun nyɛ liɣiri. Yɛma biɛhigu shɛli m-beni yaa daadam daadam yi ka liɣiri a yɛtɔɣa yɛli ka di zani di tomi. Di tomi! Ai, chɛla m ba Di bia zuɣu ŋun yi dabili. yɛli ni kaman ti chɛmi ti nya taksi ka di Ni n zaŋ a di ti suhi kɔhi. taksi maa ka kɔhi li zaŋ da marafanima maa. A ni yɛn kɔhi bini zuŋɔ liɣiri bɛ a ni daa. Min a di ninsal nyɛvili chiyaama dali Naawuni ni yɛn yiɣis a zali maa, a ku baŋ a zaashee o. A ma mi ya yi ti bɛn di ninsal nyɛvili, yi ti yɛn varisi bam ka diɛhi laɣim maa. Okay, gbaliŋ ŋɔ. Nyama, Naawuni zuɣu afanim yɛli ni kaman nir yi di ninsal nyɛvili chiyaama daa a yɛn za a yɛn za buɣim shɛli ni maa. Ma ŋun taya zaa zaŋ kpani la a zuɣu. So, man ni nyɛ ti ni Ka pa ŋun chɛ a kaman tali. yaa, bia, Amaa nyama. Naawuni a ku nyu buɣili o tooi lan chɛ a tali pam. Wummi kpe, ti chɛmi daa. Daliŋ. Daliŋ. N kula daliŋ. Bom bɛ daliŋ. Daliŋ radio te sama ka te chaŋ ti moli ka bi ka. Bɛ kom maa. A bi yɛn gabiti. Ka kom nyɛma ni yɛrimi laa yi kpɛrila maa ya. Kpɛm nyu ka o yɛla to pam nyɛma o ni pam ka o yɛtɔɣa bi zaani soli hali Ŋun ni ku yɛli ni biɛɣuni dunia sa n-yiɣisi, to di bee m-mihi, di bee m-mihi, biɛɣuni dunia sa shiri n-yiɣisi. Hei! Din ŋɔ mini Naawuni ku waɣa ni taba. O yɛla kpɛm pam. Di zuɣu yi ni yɛri kaman yi din liɣiri yɛtɔɣa kaza kaza ŋɔ, man mi ni kaman ti ni deei tooi paagi o sani ka yɛl o lala yɛtɔɣa ŋɔ, man dihi tabili ni kaman kaman hal a ni yɛli ni ti na ti chaŋ ti chaŋ ti nyu buɣili ti zaŋ chaŋ chira ata bee chira ayi man dihi tabili ka ti chaŋ o sani ti yɛl o dabisa bihi ŋ-ŋɔ yɔŋɔ nima ti yɔŋɔ bɛn taɣi nina lihi ti ti yɔŋɔ ti kula ti yiŋ maa ka ti vuli Yi chaŋya n-chaŋ je yi maraaba. Ya yi maraaba! Yi daŋ gili pam, yi mi yi bo sɔŋda Dagbaŋ puli ni nti yaɣi n zuɣu yi bi lee nya. Dagbaŋ zaa mi ti yaŋ o yɛla daliŋ ŋɔ yɛla, ka mi man daliŋ doo yɛla. Yi ni lee bɔri laɣ shɛli maa, yi bɔrila din yɛn dira bee yi bɔrimi ni Dagbaŋ zaa ka bɛ wum yi damli? Kira yawa ti ni bɔri laɣiri maa shɛm maa ti ku bɔrila laɣiri maa ti ku bɔri ni di ku pali ka ka di ni tooi ku pali duu n-ti pabigiri bahira. Yɛla bɔbu ti yɛn di n-dee timiya buɣi duɣu ni n-zaŋ tin ya ka yi chani ti dira ka di labiri na. Yi mi ni bɔri laɣiri pam maa, to ni tin ya li ka dunia zaa ka bɛ wum yi damli. Ka yi ti lahi je laɣiri ka di doli ya. Yi mali shili! Yi mali shili! Ti maliya. Ai. Yi ni yino o villi o zuɣu buɣi duɣu ni gbaagu buɣili ni gbaagu buɣili ni gbaagu yi maliya. M mi ya nina bila yɛn pahi taba shee daba ayi nyaaŋa ka ti nina pahi taba ti yiŋ o kuligu ŋɔ ni. Kuli ti yiŋ o kuligu ŋɔ, dalim o kuligu ŋɔ ni. Eeh, kuli karili maa ni. Di ni chɛ ka sayinim be Di ka zalinim kani. Ti bahi tab maa. Chamiya! Kopaligu tibigi zɔra. N dee yɛla mi yɛtɔɣa shɛli m mi ni di yɛla ka a wum li di naan niŋ ma nyaɣisim pam. Nachimbili so n-sa kpɛna yili ŋɔ ni. N doli o sa niŋ nambɔɣu pam ka di nyɛla paɣisaribila maa zuɣu. N doli paɣisaribila maa maa mini o mini o m-pun yi m-be bɛ ya. N paɣisaribila maa nyini ku yɛn yuli o yɛla ni, dama nachimbila maa niŋdi nambɔɣu pam. Di bi simsi ni nachimbila niŋdi nambɔɣu paɣisaribila zuɣu laa. A yɛn yɛli ma yɛlimaŋ shɛli maa m-bala? M biɛri ma yɛlimaŋli ka n yɛli ma, o mini o pun be bɛ ya ha. N ni fo ka lihiri ma, di pa yɛn taami chance ni a yaai bee di pa yɛn mali noli yaai. O niŋdi wahala pam bee o niŋdi o sani nambɔɣu di nyami mani sa chɛ ka o niŋdi lala nambɔɣu maa. Eh? M biɛri ma di bi simsi ni o niŋdi wahala laa. Di bi simsi ni o niŋdi wahala laa mani sa n yɛl o mi n niŋ o binshɛɣu. O ni sa doli na, o ni sa kpɛna yili ŋɔ ka di nyɛ laa n deei ya maa zuɣu ka o kpɛna, a ni sa kuli lihi o maa o binshɛɣu kam o zuɣu ni hali ni o naba ni ŋun maŋmaŋa wula n-yɛn nyɛ o dibu ni o binshɛɣu kam zaa ka o ni tooi nya hali nti lihi o maŋa ka lihi n deei ya maa eh o ni tooi lihi o maŋa bɛ ti yɛn ni o lihi gɛli maa eh. N doli maa bi simsi ni nachimbila yɛn niŋdi wuhira ka di nyɛ paɣasaribili zuɣu. O mini o ni pun bebu, ka o mini o pun bebu ya ka n ti nya o ka bɔr o ka o saɣi ti ma ka doli ma kana yim. O bi bɔr o maa, o yi di bɔr o, bee o mi be ŋun laa na, o mini o ni bebu ya maa hali ni zuŋɔ o bo o? Eh? Mo na laɣiri mi o bo o? O bi bɔr o maa. M doli maa gba na laɣiri o maa, to chɛl o paɣa ti o. Woi, karima, m ma ka a yɛri shɛm maa? Nyini. Bɔɣalo. N doli shɛli a ku yi o yɛla ni, dama man ku tooi wula ka a ku yɛn n-chɛ ka nachimbila niŋ? Eh! Yihimi a biɛli maa ka boli ma n yuli ka ti yɛri yɛtɔɣa maa n-tiri taba kaman m mini a saɣim maa. A ni booni ma biɛli di saɣimla a yɛtɔɣa, m mini a nyɛla yim, a ni yɛri ma shɛm di wuhi ni m mini a nyɛla yim. Yɛma ka a kpɛna ti yɛri ma shɛm maa? Eh! N ku be yili ŋɔ binshɛɣukam, n niŋdi binshɛɣu, yi dibi, yi nyubi, binshɛɣukam zaa mani n-niŋdi li. M paali na mi saɣim ka a sechi nya paali na n-ti ti ma. Eh! Ka nyini m-be yili ŋɔ ti ma. A ni be yili ŋɔ n-niŋ firii shɛm maa, a je niŋ kpɛna yili ŋɔ nti niŋ firii laa? Eh! N doli kaman a bi mi ŋun ni yɛn, o yɛn kuli ŋun ka ti be shɛm. O yɛn kuli ŋun ka ti be shɛm yaa, o bi yɛn kuli o gba bala lee bi ti be shɛm, o bi bɔri o maa. O bi bɔri o. N doli to yim o yɛla ni, yim o yɛla ni, ya o zaŋ ha n ku gili a yɛn nyɛla paɣasaribila. O ni be shɛm maa laa ka bɛ yɛn tumbuɣu tumda, laa gaa maa tumbuɣu tumda. Eh? Yi si yi, a mi si yi ka yɛri ma laa yɛtɔɣa ni ni ŋmɛ n-ti a daŋ duu ŋɔ ni yi si yi, di chaɣ ŋmɛ a ka m ma kpɛna ti yɛri ma. N doli Yi to si yi yim o yee. yɛla ni, yim o yɛla ni. A mi nyini, yi ma. Yim o yɛla ni di bi simsi ni A mi nachimba. kugi a biɛhi ni ŋmɛ n-ti a daŋ duu ŋɔ, kugi maa biɛhi yi. Ya maa ka a kpɛna ti yɛri ma shɛm maa. Muna m-bala. Ŋaba zom Naawuni, ŋaba zom Naawuni, wum ti ma gbaai ma napɔŋ ka gbaagi a noli. Chandi maa di chaŋ ŋaba, ŋaba. Chandi maa di chaŋ. M ma bi gɔra, m bi chani shɛli polo. Ŋaba, nimmoo ka n yɛra maa, gbaai ma napɔŋ ka gbaagi a noli ka pala din ti a yɛlli. Din kpɛhi a yɛli shɛli naan bi mi. Ŋaba, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, gbaai ma napɔŋ ka gbaagi a noli. Zom Naawuni, lala chandi maa di chaŋ. Di chaŋ. Ŋaba, di chaŋ. Chandi maa, ŋaba. Ŋaba. Gbaŋ a yɛli maa yi yili ŋɔ. Ŋaba. Ŋaba. Jimi yɛla ni. Ŋaba gum tuma. Zama ba ka yɛlɔ. Zama ba. Ti siɣiri maa ni doli shɛli ka yi doli ma na. Ŋun wali niŋ piɛlim n birigi o soli. Bɛ tin ti yɛrila so yɛla ka ni di lana. M be ya din yɛn niŋ, amaa ŋun woligi o soli ti be m-paai ka siɣi kuliga maa ni. Ya din kali puhi taba, di zuɣu ni ku doli so shɛli din doli ya mana. Ti chamiya. N yab gafara, n yab ne saamba. A chinchin biri kum. Ti paana. Ya yɛn puhi n yaba ka naan yihi ya na n-ti naan wum yɛtɔɣ shɛli din be n noli ni. Yaa kpɛm kom maa ni n ti puhi ka yina. Kama a bi lihi a tooni n yab ni gbaagi a gbali ni gooi ka zaŋ a chaŋ a ni bɔri laɣiri ka zɔri dabiɛm. Chama! Chama! Yɛlima n yaba! N yaba! N bɔrila laɣiri! N bɔrila laɣiri! Laɣ piɛliga! Laɣ piɛliga! A ni tiri a yaansi laɣ shɛli la! A yaansi laɣ shɛli la! A ni tiri a yaansi laɣ shɛli la! Ka n zona! Ka n zona! Ni n ti kpe a yuli! Ni n ti kpe a yuli! Ka a ti ma laɣifu din bi naara! Ka a ti ma laɣ shɛli ni yɛn diri hali din bi naara! Ka a ti ma laɣ shɛli din bi dee! Din bi Din bi naara! Din bi naara! Niŋ o kom maa paɣa nini. Yɛlima yɛba kai! Yɛba kai! Nyɛ ka ya ya kai ma a ni yɛmi yɛba gafara! Yɛba yɛba gafara! Yɛba gafara! To niŋ paɣa nini. Niŋ ma! Niŋ ma! Di saɣaya yimna. Di pala a ni kɔriti laɣiri maa zaa. Yimna! Kai! Zɔri! N niriba ayi maa kamina. Kamina! Din bɔ laɣiri ka zɔri dabiɛm. Siɣima siɣima di bi sarigira. Ku siɣima. Hey, hey, hey! Hey! Hai! Dai! N yab ka yi niŋdi shia. Dabiya! Dabiya! Din bɔ laɣiri ka zɔri dabiya. Dabiya! Hai! Hai! Wuɣi ya zuɣu. N yɛ yin dɔya ma. N yaba! Bɔla laɣiri! Laɣ kara! Laɣ piɛlli! Niŋ ka naabu! Alaashira tira yaansi la! Kambɔn ni tooi tima! Ka ti kuli ti dira! N yi takaha ni ka yi fini! Jimyana! Zaɣ piɛligi maa ni ka yi maa ni lu maa jimyana di luya di di ku lu maa zaɣ piɛligi ni ka yi lu maa kamina. Yɛliya saha yo! Laɣiri maa ka ti nya maa ti bi nya yin kpe ti puhi nyaba ka yina ka saa yina. Zaɣ piɛligi maa bala. Zaɣ piɛligi maa bala. Zaɣ piɛligi maa bala. Deema. Deema deema zaŋ a nuu deei. Zaŋ kpari. Deema. Deema. Kpariya. Toma. Toma. Zaŋ paɣa ninni. Kamna. Tooma. Paɣa maa ninni. A gba kamna. Tooma. Paɣa maa ninni. To sani ya kpi. Din beni n daa wuhiya bimbɔra ka je maŋ gurigibu je kpɛma je bɔri laɣiri yi bi nya laɣiri a yi chaŋmi nti dabi jiŋli zamaatu ni kpɛm be di puuni la ka a dabili ka laa tiligi maa kana ni ŋun bɔŋɔ a yi chaŋmi nti gbi bin yoli sɔɣi so tuma ŋɔ kpi ka bi zuɣu daba ayi a dadali la ka a chaŋ ti puhiri yohi gahim tali zaŋ tuma na hei ni ŋɔ bɔ a talahi nira a mini ŋun be a ni puhiri tuuri so ka a ti o nyɛvuli di ka a ku o a wumda ka kpaŋ a maŋa ka zaŋ o kpalaŋ pindi pahi tuma na din beni m-bala. Ti mi ku tooi zaɣisi yɛltɔya yi zaɣisi li ka yino pam yɛm ni lahi di zuɣu ka n zaŋ ya na. Ni laɣiri maa nyabu shee bɔŋɔ, kpe ka buɣili maa be, kpe ka naɣipiɛligu maa be, ka n kanna maani li bɛ bi nya. Di zuɣu ka n zaŋ maha ni bihim ka zaɣ yino kam ŋubi li n-yab kpe ŋɔ. Eeh! Samari miɛɣili! Bee samari miɛɣu, bɛ ŋubi samari miɛɣu. Yi kpahi ni sin chinchini din mili di be di gɔbi bala. Nyamiya bihi maa mini maha maa ŋun ʒɛli n-nyɛ ŋun kpe ŋun yɛn nyɛ laɣiri gari o kpee din chamiya li. Nyamiya ŋun nyo gari o kpee o laɣiri pam ŋun nyo biɛla o laɣiri biɛla. Ŋun nyo gari kpee o laɣiri pam ŋun nyo biɛla o laɣiri biɛla Gloria ʒiya ka o nyɛ laɣiri gariya Gloria Oh! Ka puhiya shɛli maa yi bi yi bi niŋli to n lala lala ka bi yɛn ʒi nyɛvuya ka yɛn ʒɛli shɛm maa nyaba kariya kariya ya ku nyɛ laɣa piɛligu maa N biɛli wula ka a fo n ʒiya la N biɛli ya a sa chaŋ sɔhi maa ka bi kuna ka ti kuna ti fɔhi ŋɔ maa wula Di nyɛla shɛli n muɣisa nyin yɛlim ma m mi na ko n kpalim daŋ ŋɔ ni zuɣu yi ti nya a fɔhim ŋɔ. N suhupiɛlli zaa guurimi ka chaŋ. M biɛli, di yi nyɛla laɣ shɛli ni daa deei ti a maa zuɣu ka a fo n-ʒiya maa, nyin niŋmi suhupiɛlli ka bahi lari. N tiri a la lahibali ni a baŋ kaman n daa yo samli maa. M biɛli, yɛlim ma shɛli. M biɛli wula? Biɛli a chɛna a mini ŋun yɛn zabiri n biɛli zom Naawuni a tum barina yiŋɔ ŋuni yɛn fa ti bahi zom Naawuni a yi mali napɔŋ kpɛma man ka napɔŋ kpɛm n biɛni n suhuri zom Naawuni. Wula ninvuɣu bɔ yɛn nyɛ a ninsal ŋuna nyɛ nyini wula a bini maa nyaŋya pam to a yi mali nya ni a chaŋ ti ku so nyin zaŋ ku ma a be n-nya soli gari. A mi nachimbi maa yiŋa? N biɛhi a ba. N mi o yiŋ. Ka a na n zaŋ a n baaya ma na ʒin zaŋ man maŋ ti o n mi ku saɣi zaŋ n maŋ ti o woi ma ka jɛrigu ŋɔ. Nyini wula ka a yɛli? M ba yɛn na ʒin zaŋ n maŋ ti o n mi ku saɣi zaŋ n maŋ ti o ma ka jɛrigu ŋɔ. Ka daa jɛrigi nyɛ a ba maa ŋɔ ka o daa niŋ ma ti ti ka ti ŋɔ wunna maa buɣim mini taa ka a chɛ ti gbiri o yiŋa ba mi daŋ yɛmi ku yi jiŋli ka a chɛ ni o yiŋ a yi o yiŋ kumda how many eh dunia ŋɔ buɣim nyɛla ka Naawuni chɛ ka a dɔɣi bipuɣimbila viɛlli ka a viɛli ŋɔ ka o chaŋ ti kuli fara lana maa buɣim ni ka a be maa how many di kuli tu ka Naawuni nama ka a nyɛ fara lana ka yɛn bo paɣa ka Naawuni chɛ ka ka bɔmpi lu a yiŋa n wurim a yiŋa ni yili pii din baɣi a yinsi maa zaa ka Naawuni ti yaai duu polo ŋɔ ka ti nyini a lahi chɛli o yiŋ gba nyini ti so pii a wumya nyini ka bi jɛri ba nyini a wumya a nyɛ nim ŋɔ ba di nyaɣasim bee di bɛmi ka Naawuni ti ti a doo ŋɔ. Kamani a baabu ka o nya kpaa muni n-da n-zaŋ ma ti zaŋ ti ma ni n ŋubi ka a gba ka n ti yɛn daa bi zaŋla a maŋ tiri o. Chama a yi lan chaŋ n ni ku zaŋ a maŋa m-milim o ka so binjia n-gari o tooni nti gbani ka bahi labila ka tapalli yina ka chɛ ka nyin yɛm yina ka a naan gbaag a gbini n-labilabilabi ka chɛ ka di a nya a gbini nyoma maa ka a chɛ ka biŋŋmaa maa ʒi di tariga. To a yi gbani doo maa hal o puhiri jiŋli o n-kabi jiŋli maa. A wumya? Chama baɣa ŋun yira ka wunna ŋun bɛ ku kaai faani shɛli farala mi ku yi o baɣabo farala n yiri baɣabo farala ŋun tim dam farala ŋun tim ka o chaŋ ti kpɛ yɛlo yɛlo chaŋ daani farala ŋun tim ka o nyɛ aduwa n daŋ ŋɔ n gba ka suhu shɛm maa Ba chaŋ pa gari gbaya maa polo. Ni so jinjam shɛli ŋɔ paŋ n daa dali baa. Ka ninsal yɛn nyari diri ŋɔ ka bi suhu naai na nyɛ liɣiri bee n-puhi liɣiri aduwa. Di gba mi n-naai ti nya ka taan wolli bee moon wolli la to a nyami ka a puhi naai ni puhi na puhi. O gba ti na nyɛ daridari. Naawuni ku chɛ ka n jiri ŋɔ man ŋun di ŋmɛli ya. Lihiri doli ba kuli ŋɔ maa man binshɛɣu ka bi taɣi ma. Man dee lahi chaŋ baanjira gba ka a ka. Samira! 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 Na! Tari bɛ la. Su shɛli a ni mali chɛriti mana maa last one dibaa man lee lee ma mi nyɛli di yɛ kuli ka A bɔri mi? N bɔri la n bɔri su a ku zaŋ shɛli chɛriti mana maa Bɔɣi niŋ kai ai Samira n bɔra su ka n bɔra mani n bɔri suwa ka yi zaŋ tima nyina bɔhi ni bɔ ka yi niŋli ai n bɔri su ka bɔhi ni bɔ ka yi niŋ suwa ai Nyam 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 suma ni be shɛm. Bɔɣi ŋmaa. Ai. Hali di daɣimi gba. Jɛri Ti daalikauli maa zaa m-bɔŋɔ. Taali buɣa n-tuma. M beni. N nini neela nyini m ba. M ma daa zaŋ ma mi gbubila ka kpi. M beni. Ka a diri ma fiilanim ni mani n-nyɛ a yɛlli kam, nyini gba n-nyɛ n yɛlli kam. Ka di ti daalikauli maa ka a pali maa m-beni m-paɣiya ni nimbihi ayi ni pala ka di nyɛ nyini n-diri n nyɛvili ŋɔ. M biɛli yi paagi ni yɛli m ba ni ti ma yi nyini n-tahi ma na. M biɛli m paɣiya. N suri ŋɔni n yab daŋ doo n bɔrila poora n suri ŋɔni dalim doo. Bɛ mi ni yɛn yɛli shɛm Yɛmbanim ni yɛn baŋ ni jɛrigu n-nyɛ ma. Naawuni zuɣu yi nya liɣiri Ghana gomnati ni ka shɛli ni yɛn nyɛ laɣ shɛli ka di lan kana yili ŋɔ yiŋɔ. Ai ka yi yɛri ka kpe Naawuni zuɣu n daalaafee garam liɣiri ka n nya liɣiri n tooi chɛ ka dabili kam kpe n yɛri amaa n daalaafee ka n ʒiya ŋɔ yi nya liɣiri jɛrigu yi nya liɣiri ŋɔ n dam yuŋɔ jɛrigu jɛrigu di saha n duwa naa ka a kɔŋ ma liɣiri tibu N Duuma Naawuni, ka a kɔŋ ma liɣiri tibu, dama doo ti ma liɣiri. yaɣari ka. M be yaɣari ka. M be yaɣari ka. M be yaɣari ka. M be yaɣari ka. Chapora maa kana. Beba. N yab dalindoo! Ŋun nyɛ dalindoo? Ha? Ŋun nam? Dalindoo, ŋun nyɛ dalindoo, dalindoo ba, ŋun nyɛ dalindoo. Ka ŋun nam maa baa kam booni? Ŋun nam? Ŋun nam? Yawa dunya. Ya. Ay. Jibile. A dalindo. Hoy. Buni. Ya. Doo bɔri ka o dini ja. O bɔri bi yɛliya. Doo bɔri ka o dini ja. O bɔri bi yɛliya. Ya.